Ia ae le i amataina la le tatou faasoa ia ma le mataupu i lenei afiafi, tuuina atu le minute lenei i le susuga i faifeau ia Pastor Mike na te saunia ai se tatalo e amata ai le tatou polokalama ma le agaga faaaloalo. Pastor. Lo matou Tama o i le lagi, matou valaau atu ia te oe i lenei afiafi, ia e faamanuia mai le Alii ia i le galuega a lau aufaigaluega Tama. Faafetai tele le Alii e i lou faaaogaina o i matou, le gata o lenei itu o le galuega le Alii e, ia aemaise ia o le tele o auaunaga ia o lo o folafolaina ai lou talalelei. Faamanuia i le tino Keriso, faamanuia le Alii i se tasi ia o lo o faafofoga ma faalogologo i lau Afioga Paia, ia tali i se manaoga le Alii faasaoloto i se tagata, ma ia faapena le Alii ona faamalosia ma matou manumaloina ia agaga mo lou Malo. Faamanuia mai le amataina seia oo i lona faaiuina, matou toe faafoi ia te oe le viiga ona o Keriso Iesu matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Amen. Ia, o le a faia lou leo, fai ma fofoga taumomoli i susuga i le faifeau ia Pastor Mike. Ia, ma te faatalofa atu ai i lau tapuaiga Samoa i lenei itula o le aso. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi mama. Ia, faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona tapuaia faiva o alo ma tama fanau a Samoa ia i totonu o lenei atunuu, ia faapea ia tuluiga uma o lenei lalolagi o lo o faapena ona talafaauto ai alo ma tama fanau a Samoa ona o le talalelei ia ma le talaiga o le Malo o le Atua. Ia faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo ia te oe le tagata o le Atua. Ia, ma lou faletua i lenei itula o le afiafi. Faatalofa atu foi i le Ekalesia Paia a le Atua, le Au Paia ma le Au Pele, ia i lenei itula. Malo le onosai, ia malo foi le tapuai, maua pea le malosi, ia e faapena ona faaauau ai lenei polokalame o le Laoai a le Tupu. Ia, uo ma e masani, paaga ma e o lo o fiafia pea, Ia e tulituli mataia pea lenei polokalame i afiafi taitasi. Ia faatalofa atu ia te oe. Ia le Alii. Ia le uso ia ma le tuafafine i le Alii. Ia malo soifua manuia. Ia malo le lagi e mama. Ia viia le Atua i lenei itula o le aso. Ia Pastor, tuuina atu le minute nei pe afai e i ai se mea foi e te fia saunoa ai, ia a leai, ia o le a ta o sao loa i le ta polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia, leai, faafetai. O le faamalo lava lena e tasi. Ia, e ma te faatulima atu ai i lenei afiafi, ia, i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, aemaise o le au faatuatua ma le au paia. Malo le galulue, malo foi le faapalepale i le galuega, ia, aemaise o tiute ma faiva, ia, o lo o outou feagai ai foi i lenei vaiaso. O lea ua tatou i ai i le ogatotonu lemu o lenei vaiaso, ia, i le masina lona valu o lenei tausaga. Malo le folau manuia. Malo foi le onosai, ia, i luitau o le tatou savuliga. Ia, e luitau i nā, luitau i nei, ia, a o lo ua tatou maua le manumalo, ia, ona o Keriso, ua uma ona ia tapenaina mo i tatou uma lava. Ia, o le faamalo lena i lenei afiafi. Faafetai lau tatalo, faafetai lau faasoa, ia, faafetai foi, ia, i le tuuina atu o tatou polokalame e le gata i totonu o tatou aiga, ia, aemaise o alo ma fanau, seia oo lava, ia, i so o se tagata Samoa, ina ia oo i ai le finagalo o le Atua ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Pasa. E i ai le manatu nei fiafia o le a ta oo sao loa i le ta mataupu. Ia, Samoa na ua e silasila ane i le tatou tusi na ua i luga o le screen. Muamua Samuelu lona mataupu e 14. O lo o matou i ai pea i le taimi lea ua filifilia ai e le Atua le uluai tupu o Isaraelu. Ia o anafi lea na ma faasoa atu ai foi lea i nisi o ni mea sa tutupu i mai le nofoaiga a le uluai tupu o Isaraelu, ia ma tatou faalogologo foi ma matamata i ai i le tele o mea ia na tutupu ai. A, e, o mea lelei ia ma mea foi e faalelelei, o mea e aoaoina ai i tatou ma le tino o Keriso, ia i lenei augatupulaga ua tatou i ai. O lona uiga la, e tele se feau i mea ia na tutupu i le uluai tupu ma le, ma le nuu o, o le Atua seia oo mai ina ua fai le mea tau o le Malo. A, o le Malo la, lea faatoa fai i le mea tau o le Malo o Isaraelu, ina ua mananao la le nuu i se mea tau o se tupu. Amen. O le tupu tagata la, a, ia, lea la e i ai le tagata lea e igoa ia Saulo, a, po o le atalii o Kiso, ia, mai le tribe lea o Peniamina, lea na, na, na maua ai le uluai tupu, ia, o le Malo o Isaraelu. Ia la se i o tatou vaavaai la ma matamata foi lea i le, i le agaiga o le Malo o Isaraelu ma le uluai tupu ma le fanau o le tupu ma mea ia o le a tatou vaavaai ai, o le, o mea na tutupu i le taitaiga a le uluai tupu. A, tatou te, o le mea lea ua ma manatu ai foi lele e faifaitau atu ia chapters ia, aua o le iuga o nei mea uma, a, pei e foliga mai na amata mai le tupu foi lea o lelei ma faalogo i le Atua ma, a, O a mea e fai atu ai ia Samuelu po o le perofeta sa usitai ia Saulo e a foi lea ma, ma faalogo i, i le perofeta e fai mea ia e aumai ia Ieova lo latou Atua i le perofeta, perofeta loa la i le uluai tupu lea. A, Amen. Seia oo i le taimi na faauu ai ma tofia ai e avea ma tupu. Ia, a o, a o information foi lea uma e uiga i le tupu, la e nofo ma Samuelu. A, le uiga o le tupu lea. A, se i o tatou vaavaai la, po o le a le mea lea e talanoa mai le chapter lea 14, po o, po o le a le mea lea e tupu i totonu i i. A, lea la ma faitau atua ia fuaiupu ia e 5 pe 6. Ona e, e tele ia o le, o le chapter lea, pe a ma le 50 verses, a, ia lea la a ma taumafai lava foi lele i se malosi e mafai ai, a, ia ona ma talanoa atu i, i, i ni mea foi ia lea na tutupu i i, a, ia mo le, mo le tino o Keriso, mo tatou i lenei augatupulaga, ia po o le a foi se mea e aoaoina mai tatou i mea lea na tupu i i. A, e aoaoina ai le tino o Keriso, ia ma lenei foi augatupulaga ua tatou i ai. A, ia o le a ma faitau atu la ia le mataupu lea e 14, fuaiupu muamua. Ia, se i fagata mai le fuaiupu e 5 a, Pastor? Ia, ta faitau i ai. Ia, ua oo i le tasi aso, ona fai atu ai lea o Ionatana le atalii o Saulo i le taulealea o lona soatau, Sau ia, ina ta o atu i le leoleoga a Filisitia, o lo o i le tasi itu, a ua na lē ta'u atu ai i lona tamā. Ua nofo Saulo i le pitonuu o Kipea, i lalo o le Rimoni sa i Mekerona, atoa ma le nuu sa iā te ia, pe atoa se ono galau o tagata. Sa i ai foi Akia le atalii o Akitopu, le uso i Kapoti, le atalii o Fineaso, le atalii ia o Eli le faitaulaga i Ieova i Sailo, o lo o ofu ia i le efota. Ua le iloa e le nuu ua alu Ionatana, o le ala na saili e Ionatana e ui atu ai i le leoleoga a Filisitia, sa i ai le pito papa i le tasi ituala, ma le pito papa i le tasi ituala. O le igoa o le tasi o Posese, o le igoa o le tasi o Sene. Ua faasaga le tasi pito papa i le itu i matu e feagai ma Mekemase, a ua faasaga le tasi e feagai ma Kipea i le itu i Toga. Ua fai atu Ionatana i le taulealea o lona soatau, Sau ia, ta o atu i le leoleoga a nā nuu le Peritomeina, atonu e galue Ieova mo i tāua, auā e lē faigatā iā Ieova ona faaola e le toatele po o le toaitiiti. Praise the Lord. Amen. Ia, lea la ua e faalogo i ai a Samoa i lenei afiafi, a. I verses ia e 5 lea ua ma faitau atu, a. O le, o le, o le tagata lea ua, le e pei o le, o le tautala i fuaiupu ia, o le, o le atalii o le tupu. A, le tagata lea e igoa ia Ionatana. A, vaai le mea lea ua fai e le tagata. O lea ua manao e o i o i le mea la e i ai le itu taua a, la e i ai Filisitia. A, a tatou nofo la ma vaavaai foi lele faale-mafaufau i le mea lea ua tupu i i, ia lea ua te i lava ua alu fua i o. A, la ua te i lava ua alu, ia pei lava mo le, o se tagata foi lele, tulou lenei afiafi, po o se tagata foi lele la e, la e alu e suesue le mau mea, o le mea pisa ai. A, is looking for trouble. A, ona o la e nonofo lelei lava le camp ia Filisitia i o i le isi pito, e faapena foi latou. A, Hallelujah. A lea ua, ua fai mai le tala, fai mai ua fai atu le tagata, o le atalii o le tupu. A, i lana soatau. A, ka o i o. A, ka o i o le itu, le itu kaua a Filisitia. A, e leai ma se tala a le Afioga Paia a le Atua faapea, o le a le se mea la ua fai muamua mai e Filisitia i ua ala ai ona mafua ona manao le atalii o le tupu e o i o. A, a o le, o le, a vaavaai lelei ma matamata i ai foi lele, a, he's looking for trouble. A, e foliga mai o lea e nofo filemu lava, e moi lava lele e camp i le isi itu auala i le isi itu, o lea e camp atu latou i i, a la e i ai le filemu. A, a o le mea lea ua suesue ma sailiili e le atalii o le tupu, o lea ua sailiili se mea e tupu ai se feeseeseaiga i le va o tagata a Peniamina, ia po o Isaraelu uma, ia ma tagata Filisitia. A, ia la matuai manino lelei, o, o, se, o lo o i ai foi se aoaoga ma se feau mo tatou. A, afai e i ai nisi foi lele o e te silafia ma o mailoa foi e maua ia, a, o lea tatou te nonofo lelei, a, ma, ma ni aiga, ma ni uso, or even lava pe tatou te le aiga. A, ia, a o lea e i ai le mea o le nonofo lelei, a, o lea e tausi le filemu ma le fealofani, a, nofo ai pea i ina, tausi pea le filemu, tausi pea le fealofani. A, ia, a o le mea lea, lea e tau e, e, e foi lele, e tamaiti Samoa le mea o le mea foi lea e tau o le fitifiti puke, a, ma le tositosi taliga, a, pei o le uiga lena o le mea lea e tau vaai ai. Lea ua te i lava ua fai atu foi leaga ua tao, a, tao i o le itu, a, le itu taua a Filisitia, a. Lea la e manino lelei mai le, le faamatalaga o le vaega lea. A lea fai mai, e le i iloa e lona tama. A, e le i iloa e le tupu, e le i iloa e Saulo. A, a tatou vaavaai la i ai, lea ua solomua le atalii o le tupu. A, le fai o lea mea e ono vevesi ai. E ono tupu mai ai ni pefea ma ni faafitauli ma ni taua ma ni feeseeseaiga i le va o Isaraelu, a, ia ma Filisitia. E le iloa e le tupu. A, Lea ua ua nofo lava ia ma fai atu leaga ua tao i o. A, tao i o i le itu taua Filisitia. A. Amen. A lea e le iloa e le tama, e le iloa e le tupu. O le a se aoaoga mo tatou? A. Ia, faaeteete lea mea lou alu e fai se mea leaga ae le iloa e lou tama. A, na te i lea ua Ua kupu ai se vevesi, a, kupu ai se misa, a, ia, ae le iloa e lou tama po o lou tinā po o ou matua, ia, ae afaina ai le aiga. A, afaina ai isi ou uso mo isi ou tuafafine, mo ou aunties mo ou uncle. A, mafua mai ai se a? Mafua mai la ia oe, po o maua foi, i le ma o lea fai se mea ae le, e le o iloa e matua. A, tai pei o le ata o le mea lea. A, lea i ai le filemu. A, i moi lava lea ua omai, fai mai a latou faleie i le isi itu auala. A, ia ae le o fai mai lava le Afioga Paia a le Atua faapea ua sau se Filisitia i taualaau mai. A, pe omai ni Filisitia tau ai mai ni maa aua e limaimaa ia o tama ia. A, ae le la i ai le filemu. A, a lea ua amata mai foi i le 14. O lea ua fai atu leaga ua tao. Sorry. Ia ou te le iloa pastor po o le a le mea na ala ai ona o, pe o e tau malamalama po o ni mea tau tamaitai po o ni mea faapena. A, o le a sou tau silafia i le mea lea pastor? O le siga mea, a, o tau ova le malo vale i le isi taimi. Ia, ia pe a, a. A faapea, o le au Filisitia le la, a, o le aso lava lenei ua tau lana faamuta. Ae vaai lau maita'i lea i ai o. Ia. Ia. E afu ma lau maita'i. Lea ua vaai atu e le isi auala. Ah, Ia, ia. Ah. Ona o le, o le, o le isi lea mea le manaia ia o le mea lea aumai i i, o le, pei ona e saunoa, mea lea o le, o le faataitaiga leaga Ia. e fai e le tagata. A, ua leaga e fai le mea lea, e le iloa e lona tama. Ia, e le iloa e le toeaina. Tusa la e Ia. Sekiseki lava le toeaina ia i le fale ma. Ia, le po o inoino sana uaiga, po o le a. Ia, pe o le a foi pe tapilipili o ke kenge foi ngai a, mea pe ni fulu moa foi ia a. Ia. Faapea atu ia la e a. A le ese le mea la kalii la e fai. Ngā tonu ua. O le manaia ia o le lotu, a o lona faalavelave lena. E le o iloa e le tama le mea la e fai. Ia. Ma e le o manino foi po o le a le motive. Ia, po o le a le agaga la e fai ai. Ia, le mafuaaga tonu lava ua ala ai ona fai le mea lea. A, Pastor? Moni ma faamaoni. Ia, aua e le o taua mai foi ni kenge faapea, Ia. ka ola e, ka ola o kenge. A, ia aua o mea lava na e fai foi e tamaiti Samoa, a, Pastor? Ioe. Ke le i sau ai ngā mea faapea ngā i aso aliki. A wei la kau le pua ma lafo mai. Ai fai atu ai foi o, o se tala faataitai lea ou te fai atua. Ia o se fesili lava foi lele ia a faapea e leai, that's all right. Tell the truth. Kasi a. O lona uiga laulaukali e le i o ni kenge. A. Leai. Ok. E manino lava le Afioga Paia a le Atua. Ia, ok. E manaia foi lava le foi lele ta talatalanoa foi lele. Ia. E tautala i tua le. Ia, ioe. A, leaga lea pei o lea e quiet le Afioga Paia a le Atua. Po o le a le motive. Ia. O le a le mafuaaga na ala ai ona o fua i o. Ia. Aua sa tatau ona i ai se mafuaaga. Ia. A. Ioe. Manino. Matua manaia o le, o le mea lea ua e aumaia. Leaga e le teitei fai. Ia. E i le mafuaaga lea na fai. A tatou faitau manino foi la le fuaiupu muamua agai le 3. Tusa pei se, pei se proposal foi lele a le tamaloa. Oh. Oh. Pe a tatou fai mai ua oo i le tasi aso, ona fai atu ai lea o Ionatana le atalii o Saulo i le taulealea o lona soatau, Sau ia, inā tao atu i le leoleoga a Filistia, o lo o i le tasi itu, a ua na lē ta'u atu ai i lona tamā. A, mai loa laia, ua nofo Saulo i le pitonuu o Kipea i lalo o le Rimoni sa i Mekerona, atoa ma le nuu sa ia te ia, pe atoa se 600 o tagata. Mai lea o le fuaiupu e 3, sa i ai foi Akia le atalii o ai, Akitopo, le uso o Ikapoti, le atalii o Fineaso, le atalii ia o Eli, le faitaulaga a Ieova i Sailo, o lo o ofu i le efota, ua le iloa e le nuu, ua alu Ionatana. Lea na fai atu ia Ionatana i le i lana soatau, tau, tau tāu. Ae la le iloa lona tama. Ia, foi la lea, a. Le uiga na o lou ka, pe se, pe se proposal toeaina le tau faaofiofi mai i. Ia. Pei o le malie lena o le tala Pastor, ina ua ou faitau foi lele foi au ia i ai, ma ou tilotilo i ai, pei o se, pei o se mystery. Ia. Le mafuaaga na ala ai ona manao le atalii o le tupu e o i o. Amen. A, o isi tagata na e tau mai i ina, lea na pei e foliga mai na le amanaia e le atalii o le tupu, o le aufaitaulaga. Ia. O ai, o ai le aufaitaulaga na e tau mai i ina? O le fanau o le fanau a Eli. Amene. A, manatua ia Fineaso, lea na oti i le taua. Ia. A, a o lona toalua, lea na tulou Samoa ma le faafogafoga, le aso na tau mai ai ua aveesea le ato laau a Isaraelu, a, ua aveesea le mamalu o le Atua mai ia Isaraelu, pau ifo ma le fafine i ona tuli fanau loa le tagata igoa ia ai, na iga, o Ikapoti. A. E ai le uiga o le a. Ioe. Ia. Ia. O le, o le, o le toalua na o Fineaso. A matua Fineaso la ua oti i le taua. Ia. Koe aumai le tala, ua oti atalia toalua o, o Eli. A, ua na e tau mai ma Eli na. A, koe tau mai le fafine lea, ona e le o taua mai le igoa fafine. Ia. A, a le taimi ia na logo mai le tala ua oti ia, ia Fineaso. A, ua ave foi e Filisitia le ato laau, a la e mamafa le fafine. A, le iloa po o lona valu na ma, ma le afa pe a. Leai ua vave tele. Ea. Po o le 10. Le, sole. Le uiga la ua overdue pe. Pa fai o lea. alii e te le iloa alii mai kau mo ia masina alii o a. Oh. Ua, ua avea le aveesea o le ato laau. Ah. Ma mea ua galo i le fifine o le kau. E leai, ae tilotilo i le mea lea. Manatua o le fifine la e mamafa. Ia. A, a o le taimi ia na sau ai le tala, foi lea ua, ua, ua oti ia Fineaso le, a, ua oti lou toalua. Ua avea foi le ato laau a le Atua. A, pau ifo loa ma le fifine i lalo, o le taimi lava lena na fanau ai le fifine. Na e maua mai ai le igoa na, o Ikapoti. Ua aveesea le mamalu o le Atua mai ia Isaraelu, ina ua aveesea le ato laau a le Atua. Ua ave Filisitia. Ua ave Filisitia. Vai vaai la i ai. A na e tau mai i ina uma tagata na, o Eli o Fineaso, Ikapoti ma Eli tagata, o le aiga o Faitaulaga. A, Amene. Kasi la ia tagata e le i amanaia e ai, e le atalii o le tupu. Ua e vaai e. A. Amen. Manaia tele le part na ua toe oso mai ina, na ua tau mai ia le aiga o Eli. A. Amen. A lea ua tu atu lava i luga alu. A. Ia tatai atu ai ma sia taulealea. Ia. A lea tou te le o malamalama po o le a le mea na alii na o foi i o. O leaga e le o faamatala mai e le Afioga Paia a le Atua. Amene. A. Ia o se aoaoga foi lele mo tatou uma. A. Amen. Ia aemaise foi alo ma fanau mo tatou uma. Aleluia. A. Le mea lea foi lele o lou, o lou nofonofo lava e alu, e aunoa ma le logo o lou tama ma lou tina. Ia. A. O au lea la ua alu i fea? O tau. Ia. Ia, a. Po ae a e le i sau. A. O lona uiga la la ua moe e oe o tau ae le iloa po o fea o tau la e moe ai. Ia. A. O se aoaoga la mo tatou. A. Talavou, tama ma teine. A e fia alu i se mea, logo ou matua. Ia. Dad, Mom, ou te fia alu i fea? Po le auntie, po le uncle. Ah. Ia, po le auntie, po le uncle. Ah, o au ou te fia alu i fea. Ah, ia e tele foi aoaoga o ngā mea. Leaga o nei foi vaitaimi ma tamaiti, o le popoto ia pepelo. Ah. Amen. E sao ea au Pastor pe leai? Ioe. E leai se se matua sao. Sao lelei ia. Ah, kasi mea sao. Kasi ma le afa. Leai, e aoaoina tatou i le mea lea na tupu i i. Yeah. O le tu atu ai i luga alu e le augoa ma le iloa e le tama. A, ae manatua o ia, o le a? O le atalii o le tupu. Amene. A, sa tau la na fai atu a, Dad, o au ke alu i o le lisi ku auala i le mea lea ku mai Filisitia. A, a lea ua tu atu ai i luga alu, ae vaai foi la i ai, lea ua aafia atu ai ma le isi tagata. Amen. A, o le a le mea na le alu ai na o ia? A, ia a o le olaga nei, o le mea e alu ai le isi tagata, ae tata'i atu foi ma le isi tagata pei se spy. Amene. A, o le ata taua ma le ata tele lea i i mo tatou matua. Ia tatou iloa le mea e o i ai a tatou fanau. Ia. A, leaga o le tele ia o le mea na tupu i le mea lea, le tala lea. A, lea la a faasolosolo atu i ai le ta, ta faitau i le mea lea na tupu i i, ina ua nofonofo lava i fia alu i o. Amene. A, ia na, na tata'i atu ai lea ma le isi. A, ia pei o sa'u lea toe faaopoopo atu Pastor i le vaega lea. Ia. Fuaiupu e fia lea la ta o i ai? 4 ma le 5. Ia. O le ala na saili e Ionatana e ui atu ai i le leoleoga a Filisitia, sa i ai le pito papa i le tasi ituala ma le pito papa i le tasi ituala, o le igoa o le tasi o Posese, o le igoa o le tasi o Sene. Ua faasaga le tasi pito papa i le itu i matu e feagai ma Mikemase, a ua faasaga le tasi e feagai ma Kipea i le itu i Toga. Ua fai atu Ionatana i le taulealea o lona soatau, Sau ia, ta o atu i le leoleoga nā nuu le Peletogaina, atonu e le faigata iā Ieova ona faaola. E le ele toatele po o le toa itiiti. O le a sou finagalo i le mea lea? Ia ua alu makaka'i atu lana uo. Ia. O le manaia o le mea lea i lau tilotilo, a, O le alu lea e alu ai le, ia, ia le atalii o le tupu, na te iloa lelei lava le upu i ave i tagata ia. O le a? O le au le peritomeina. A. Amene. Ae manatua, o Isaraelu, o le peritome, o le a? O le ata lea o le a? O le latou feagaiga ma Ieova lo latou Atua. A. Aleluia. E mafai foi la ona tau e le aualii ia Isaraelu po o sa Eperu, tagata o nuu ese, e i ai ma tatou, o tatou o tagata le peritomeina. Aleluia. A o Isaraelu, o le peritome, o le ata lea o le feagaiga. Amen. A, o le ata lea o le latou feagaiga ma Ieova lo latou Atua, e fai ai la le mea lea o le peritome. A, a lea ua o, a lea ua, a lea ua nofo ma lau, pei o se upu faifai foi lele. A, o se upu foi lele e faifai ai o uli. A, o tagata o nuu ese ia o uli, o tagata le peritomeina. A, o tagata e, e le o, e le o fai feagaiga ma le Atua lea. A, kasi la lea vaega taua tele, pe a tatou tilotilo i ai, ia, ia Isaraelu ma le latou vaai i mea tau o tagata o nuu ese, e, e including ai, include ai tatou. Amen. A, e include ai Samoa. A, leaga o tatou o nuu ese. Aleluia. E mafai foi la ona tau e tagata Iutaia, po o sa Eperu tagata Samoa, o a, o tagata le peritomeina. Aleluia. A, leaga o nuu ese, e le peritome i le pau se i tulou. A, o tatou nuu ese, e aafia ai ma Filisitia ia, o tatou e peritome le loto. A, Praise the Lord. o le talaiga lena a le Aposetolo Paulo. A, Hallelujah. e le o le pau e peritome o nuu ese, o le loto. A, na o Isaraelu a ma tribe e 12 o Isaraelu, pau a nga o tagata latou te faia ma faatino le mea lea tau o le peritome le pau. Amen. Aisea? Leaga o le nuu filifilia o le Atua, e i ai tribe ia e 12, o le, o le, o le sign o le, o le feagaiga a latou ma Ieova lo latou Atua, o le mea la lea tau o le peritome le pau. Amen. A, a lea ua fai mai i, fai mai sau ka o. A, sau ka o i o. A. Ia, la iloa lelei e, loa lelei e Ionatana le term le faaaoga i tagata ia. A. Amen. E le o, e le o pogisa ia Ionatana i tagata ia. Ia. Malamalama lelei. Amen. Ona la o le mea lea o le peritome, a pasi. Ia. Amen. Vai le alu le nofo ma, ma lau i. O ai ngā le, a, Filisitia le peritomeina. Faapea foi le upu a Kavika lea na fai ai. Ia Koliata. Hallelujah. A, o ai lena Filisitia le peritomeina e faifai i le aukau a, a Isaraelu. Faifai le itu le itu taua a Ieova le Atua o Isaraelu. A vai lea foi e tau i. Aleluia. A, lea foi e tau le atalii o tupu i. Ia le Alii. A o ai le tagata foi lea na taua? O le atalii, o le tupu foi. Lea foi na tau e Kavika. A, ae manatua le tagata lea, e muamua le alii lea ia Kavika. A, o lona tama lea na muamua tupu. A lea foi na te laua i i. Amene. A, ae te u tulai mai Kavika e fai ma tupu o Isaraelu o lana uo mamae, sa foi toe fai foi upu ia. Ia. A, o le manaia o le mea lea pastor foi pe a tilotilo i ai, lea fai mai na sue se a, se auala e, e, e ui atu ai i le, i le leoleoga. Ia. A, e matautia le mea lea. A, o le a sau silasila i le mea lea fai mai e, Sa, o le pito papa sa i ai le isi vaega, a o le isi pito papa sa i ai le isi vaega. O le a sau toe, sau tau faasoa i le, i le mea lea? Ia aua e lua ia, e lua ia pitonuu nga e sau ai, a. Ia, o nga e sau ai ia Mekemase Ia. ma Kipea. O le Ia. Tui Matu ma le, ma, le Tonga. Tui Tonga. A. Ia, ia. Ia ese le loloto o le Afioga Paia a le Atua. Ona e, e, o, o, pei lava ona e saunoa, e i ai le mystery lea e aumai ai i i le mea lea. Ia, ia. Ua faasaga le tasi pito papa i le Tui Matu e feagai ma Mekemase. A ua faasaga le tasi e feagai ma Kipe le Tui Tonga. Well. O lona uiga la e le, e le o faafesagai, a? Leai, e le o. O la e faasaga le isi i North. Ia. A le faasaga ia, ia, ia Sa Penia i, i South. Ia, i au Kipea, a. Ia, ia, ia. Tusa la o i le va lea, lea na ui atu ai ia Ionatana ma lana uo, a, lea na ui atu i le va lea. Ia. Pe a tilotilo i le, i le faiga o le, o le, o le tusitusiga a le Tusitala, a. Ia. E matautia le mea lea a Pastor. O matautia. O le isi mea manaia foi lele i upu ia na fai e le atalii o le tupu, a, faapea foi lele le manaia ia upu lea i i, a, fai mai lea na suesue se auala e o ai i le leoleoga a Filisitia. Ia. A, a o lalo la ipo o le fai, fuaiupu lea, a, Ua fai atu Ionatana i le taulealea o lona soatau, Sau ia ta o atu i le leoleoga a nā nuu le peritomeina. A, o lona uiga, e taʻu mai ai i i, o lea e ita le atalii o le tupu i o. A, ae leai ma se tala a le Tusi Paia faapea a mea, a, pei o le mea a Koliata lea na fai, lea na fai i mulimuli mai aua e muamua le aualii ia. I le taimi lea na, a o le taimi lava o lea e tupu, lea e tupu lona tama. A, ia a na le alu atu la Tavita, e le taitai a sao i luga ia le aualii ia. Manu e oomi ia i lalo e Koliata ia le aualii. A, a o lea, o lea la ua fai mai i le fasi faitau lea, a, lea fai mai o le au, o le au nuu le peritomeina. A, Filisitia, po o tagata o nuu ese. A, Ma aia la le faitau lea pei ona fai atu, fai mai, Atonu e galue Ieova mo i taua. Te vaai. Leai lava se faapea, atonu e galue Ieova mo Isaraelu, po o sa Peniamina, po o le tupu, po o le tatou nuu. A, o le tautala ia, ia, ia Ionatana i, foi lele, i le laveaiga na o laua e toalua. Leai sona mafaufau i le tupu, leai sona mafaufau i lona tribe, leai sona mafaufau i lona nuu atoa o Isaraelu. A, a lea ua mention e le tagata na o ia ma lana uo. A, i le fasi faitau lea. A. Fai mai, Atonu e galue Ieova mo i taua, auā e le faigata iā Ieova ona faaola e le toatele po o le toaitiiti. Manaia tele upu ia. Amen. E le faigata iā Ieova ona ona faaola i e toatele po o e toaitiiti. Amen. O le a sau tau matau i upu ia? E le faigata iā Ieova ona faaolaina tagata e toatele, e le faigata Ieova ona faaolaina tagata e toaitiiti. It's just the same. Ia. A, afai e faaola e Ieova tagata e toatele, o lona uiga, e faigofie foi iā Ieova ona faaola tagata e a? Tagata e toaitiiti, e faigofie foi iā Ieova ona faaola laua e toalua. Amene. A, pei o le uiga tonu ia o upu a le atalii o le tupu. A, e le faigata i le, i le Atua ona faaola tagata e toatele, a, po o le, po o le leoleoga lea a Filisitia, le toatele, e le faigata foi iā Ieova ona faaola laua e toalua. Aleluia. A, e mina i ai le upu lea o le toaitiiti. Amen. O upu ma tala foi lele la e ua fai e le atalii o le tupu ma lona mautinoa lelei i lona loto, e faaolaina i laua ma lana uo e ai, e Ieova le Atua o Isaraelu. Aleluia. A, ia o lea e oo le leoleoga. Amen. Tatou te le iloa pe fia afe Filisitia lea i. Oka, oka. A. A kau leoleoga lo uiga o Filisitia uma. Ioe. O le matua toatele ia. Koe iga o lo makuo. Ia, kupulaga talavou. Kupulaga talavou. O le Ma le tau ai, tele o le au tau ai maa langa o le nuu e lima i maa. Ioe. Ia. O le manaia o le mea lea e aumai i i, pe toaitiiti, pe toatele, e leai se mea e faigata i le Atua. Amene. Lea foi la e apalai even ia Ionatana ma lana soatau, pe na o laua, e mafai e Ieova ona faaolaina i laua mai le itu taua lea Filisitia. Praise the Lord. Oh. Amen. Pe fia afe, pe toaitiiti. Faapena foi ia laua. Manaia tele upu ia la Manaia tele. Tagata talanoa i luga i le malamalama. Ia. Malamalama i aga ia. Malamalama i lona Atua. Amene. Malamalama i tagata ia e o e face. Pe vai i le term la e faaaoga e le tamaloa i lau alii. Ia le alii. Ngā au kakaa ia. Ah, o faapena. Ioe. Le iloa po o ai ni o latou matua ae o o kakaa o mai fua nonofo mai i eleele ma fanua sa a. Amene. Sa tigaina ai o tatou tuaa i aso anamua. A, ni upu foi lele faafaigofie ai, a. Ua e manatua tagata nei, o la e misa eleele seia oo mai lava i le aso nei, Pastor. Amene. A, Amen. o la e tau ai i eleele. Hallelujah. Tau i le pule. A, po o ai e pulea eleele ma, a, Yeah. i Middle East. Yeah. A tau tilotilo la i le taimi lea, a, o le taimi o le feagaiga tuai. A, se vaai le leva, o le uluai tupu lea. Ma lana fanau. A lea la ua faamatala mai loa la i le Afioga Paia a le Atua, ia mea ia na tutupu i le nofoaiga a le uluai tupu o Isaraelu. Amene. Seia oo i le taimi na faagata ai e le Atua lana nofoaiga, ia tatou toe vaavaai foi la ia po o ai le isi tupu. Amen. A. Hallelujah. Ia, seia oo mai i le aso lenei, ia ua matuai leai lava se mea tau o se tupu i totonu o Isaraelu. Hallelujah. Hallelujah. Ia, ta tilotilo ifo pea i lalo. Ia. Aua e manaia tele upu a le atalii o le tupu. Pei ni upu foi e faaperofetaga. A. Ia. O le isi mea manaia pastor i upu ia pe a ou tilotilo i ai, tai pei o upu ia ua lafo i i. Ia. A. O ai ngā Filisitia le peritomeina? Amen. A, e le faigata i le Atua, a, ona faaola e toatele, e le faigata foi i le Atua ona faaola o e toaitiiti. O le fesili, o le a le mea na le tautala ai le atalii o le tupu i upu ia? A, a o tūtū mai Koliata i o le 40 ao 40 po, Maluʻi mai e le nuu a, ae le i latu Tavita. Yeah. O fea sa i ai lea loto? A. Hallelujah. Kasi lea pe, kasi lea mea lilo pastor. Yeah. 40 ao, 40 po o kūkū mai Koliata i o i le isi itu. Sorry. Ke ula wale. A i ai se isi gā e, ia upu foi e, a, le luʻi mai ai. Ioe, Tulou Samoa ma lana faasausauga nei. A i ai se isi o outou gā e fai se ake se i tulou tau. Tau i mapini ai. Pe a faalautele upu gā. A, ia e valaau atu, ia la e taoto'oto mai totonu o aga ma Le iloa pe, pe se tamai pū a faapea o le maa la e a, la e, la e faapea mai foga le a, faapea, sole, o la foi ua tu mai Koliata. A ka lo faapea aku le, le isi toeaina, le isi toeaina. Sole, la e ala ka maloa. E, pei e vaai atu pei ua oga. A, ia uiga iloa atu, a, afai o lea na ala Koliata foi lele i le, I le ao ma le po, i le 40 ao, 40 po. Ia o ai na iloa ko pe na fai ama inuinu se fagu a Koliata. Ia pe ke o o le isi le isi taeao laalaa mai Koliata pea. Oli, o kou fea ala. Saulo! O fea lau alii ka. E ko o ke nofo ma lau mai le makou le pe komeinga a makoa kou pala ai kele. A kuli mai a se isi nga e sau ma ke pingi. Ia ua upu nga. A Ioe. Ese ma le kou fia au la vale ae a. Amen. Ia le mea nga e maua ai o kou. E ngaka i ngā kou. A o le afiafi a, po lo kupo lo ua mawhainga velo se lua Koliata lua laalaa mai le afiafi foi Sau lele. kūkū mai luga a. Ole, ua kou momoe. A le faapengei mai ka mai. Le au kilo mai a. A faapea o ki faapūloulou oe o pe mea. La fu koe sau ka malo. Ala faapea mai, kuku aku e olo maka ke ua kuku se au. Pe ua lava oe sole. Alu ese so'u kilokilo aku oe ua la ua au kilo mai pua ma a maaga a. Faapea sole so so ese se ou kikiʻi alifo e leo ko inga ka mai. A galu ese ale se so kilokilo kasi. O makuaʻi, o makuaʻi. A faʻaoga, faʻaoga, o le manaia o le o le o le mea lea na faʻaoga e e Ionatana ma lana soakau kua. Kaʻu saʻo lava le term e tatau ona kaʻu ai. Ia. E foi la le taimi e soli ai e tatou le tiapolo ma le Ia. Fekuʻu. Ioe. Suafa o Iesu. Ioe. Alu fafo. Ia. Pe faapena le uiga o le mea lea. A o le mea kupu La e fekaomi aku ai ia koe inga koe ia la fekaomi aku. La kau fau, la kau fau. Sau makamaka ua ko sau ko sau ka malo. O la kau fau le pu o le maa, koe ma koe le kele a. Koe le le ke ua fanga mai le a upu le maka se kulou a. Te o nga la la ku penga le kasi a le maka koe faapea. Oia. E lau ua ai. Le ki oa le koe e ma le kamalo, la le ua ku lau ua la le ua lau lau ae a. Pe se lau i'a e. Manaia tele le mea lea ua ia pa. Manaia tele. Ia viia le Atua. Ia ka faasolosolo ifo i lalo. Fea fuaiupu le makai ai? Ia. Fitu. Fitu, ona fai mai lea ia te ia o lona soatau, inā fai ia o mea uma e te finagalo i ai, mo. Ma o atu ia. Mo atu ia, a, faauta o mea e te finagalo i ai, o aʻu lava lea. Manaia le mea lea, a. Ia. O le mea lea, pa ka tilotilo i le, o le kala lea le ua, a. O lea la ua, ua, o lea ua agree le ua Ionatana i le mea lea fai mai ai Ionatana. A, Ia. fai le mea na ua e loto i ai. Ou te lagolago iā oe i le mea. Manaia o le o o tagata e toalua ae tutusa gatonu. Ae manatua na o laua. A, ae a upu ia na lafo muamua? E le faigata i le Atua na ona faaola tagata toaitiiti. E le faigata foi i le Atua ona faaola i e toatele. O le mafaufau o Ionatana, e toatele ia ia Filisitia, ma le to o lauapiga a Filisitia. A o le, a o le side lea o atu ai laua, na o laua. Manaia tele. A lea ua oso mai i i tala a le, a le uo a Ionatana, lea ua sau support. A, o le mea e te finagalo i fai. A, ua ou malie foi i ai i le mea na e, ua agree uma le aualii. A, ae se i tatou vaavaai la po o le a le mea lea o le a fai. A, fuaiupu e 8, a. So i le aumai ia te i tatou le ata o le mea lea o le, o le malosiaga o le loto gatasitasi. A, o le, o le, o le malosiaga o le mea lea o le tutusa uma o loto e fai se mea. Ia, ia. A, e vaai la na le toalua, na le toalua a lea ua tasi, lea ua tasi loto. Tasi le loto, ae lua tino. A. Lea la a fai le mea lea e te manao ai Ionatana. Mea e te finagalo i ai. Fai. Fai lea. Manaia tele. Ua ou, ua ou agree e fai le mea na te loko i ai. O a'u lava lea. Manaia tele. Pa tasi le loto. Ioe. Ua manaia. A, ae se i tatou vaavaai la po o le a le mea lea la fai e Laualii. Fuaiupu e 9 a? Pe o le 10. 8 ma le 9. Ia. Ua fai atu Ionatana, Faauta, o le a tao atu i le nuu. Ta faaali atu i taua ia te i latou. Afai latou te faapea mai ia te i taua, Tutū ia i ina, seia matou atu ia te oulua, ona ta tutū ai lea i lalo, ma ta leo aʻe ia te i latou. Ae afai latou te faapea mai, Ina o ia oulua i luga nei ia te i matou, ona ta o aʻe ai lea, auā ua tuuina mai i latou e Ieova i ō ta lima, e fai foi lenei mea ma faailoga ia te i taua. Ua faaali i laua i le leoleoga a Filisitia, ona fai ane lea o Filisitia, Faauta, ua o mai Eperu, nai ana sa latou lalafi ai. Ua fai mai tagata o le leoleoga ia Ionatana ma lona soatau, ua faapea mai, O ae ia i luga nei ia i matou, matou te faailoa atu se mea ia te oulua. Ona fai atu lea o Ionatana i lona soatau, Mulimuli ae ia ia te au, auā ua tuuina mai i latou e Ieova i lima o Isaraelu. Wow! O le a sau silasila i le mea lea, Pastor? E i ai le mea lea ou te iloa i le mea lea. A, Yeah. e pei o se ata foi lea o se o o se feagaiga. A, le gata i lea, foi lea, o le o le o le o le faamatalaga a le atalii o le tupu, Yeah. e tatou te iloa ai, a, foi lea, pei o se o, o tai pei a o mo mo mea foi o o o o o plan mo mea o taua. Yeah. A, ua e so o se taua e i ai le plan. Amene. A, e whakaakia muamua le plan o le taua. Pei foi au taaloga. Ioe. A, Game plan. Oh. Ia, fai le game plan. Yeah. Just the same as the war time. Yeah, war plan. Oh. Ia, war plan. Amen. Ae tilotilo foi la i le, i le, i le mea lea. A, o fea le mea le tau, o fea le mea e aumai le war plan lea e tautala ai le atalii o le tupu? E aumai le Atua. Hallelujah. A, le fai mai, o tā o atu ia i le leoleoga a Filisitia. Faalogo foi la i ai. A fai mai Filisitia ia taua, e manatua na o le toalua. Yeah. A lea ua o na o laua i totonu o le leoleoga, le iloa pe fia afe Filisitia lea i i. A, Amen. manatua o lea toa lauapi Filisitia. I le isi pito, i le isi pito papa, Yeah. a o le isi pito papa, Hallelujah. o lea toa lauapi ai. Yeah. But o le eseesega, e faasaga le toa lauapiga a, Yeah. a foi lea Filisitia i le Yeah. north. Ae faasaga le, a, Yeah. le toa lauapiga ai fea i south. A, le mea lea i ai le tribe, lea omai le aualii ia. Yeah. A, but ai tilotilo le ata, they are in the middle. Yeah. A, Yeah. o i la, pei e foliga mai, o lea la foliga mai, o lea la tau la i le mea lea. A, ae o le magaia foi lea le upu ia ia te au pastor. Yeah. O lea fai mai ia tala a le atalii o le tupu i lana uo, o le a tau. A, ae faalogo mai la oe. A, o le mea lea, it sounds like a war plan. Yeah. A, Yeah. or a what? A prophecy, or he prophesied about this. Fai mai, a ka savavali aku, a valaau mai Filisitia, ka ke kū, ma ka kū lea, o lona uiga, a, e le o magao Filisitia, o lona uiga, e le, e le, foi le, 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 e foliga mai, e foi le, e le o magao Filisitia e alau la ua e o atu i o. A, i le itu tau a Filisitia. Ae a valaau mai ia Filisitia, sole, o mai ia i luga nei. Yeah. Ona e iloa lea, ma ou iloa, Yeah. ma o ka iloa, ua valaau la le Atua ia taua. A, Amen. Magaia ia o le mea lea i lau au tilotilo, a pasi, Yeah. ia kua atu i lau susuga po o le a sau, magaia ia o le mea lea. Ua ka iloa lea, ua tuuina mai e le Atua ia ai, i Filisitia i o ka lima. See? Aga le toalua. Ua matautia. Oh. Ua matautia. O le pei ona e saunoa. So se mea lava e lelei lona fuafuaina. E fai lelei le plan. Ia. E manuia. Ia. Ah, o le mea la ngā lenga fai i e Ionatana ma lana soatau. A ka o atu ae vaai mai le leoleoga ia kau, fai mai ka ke kū, ka kū lea. Ah, ae le o lou kū, ae e alu. A faapea mai foi ka ke o atu. Ka o lea, ae le o le vaai mai ua ou alu, ae e kū. Ia, ia, ia. Le magaia o le manino o le game plan na fofola e Ionatana i lana soatau. Ae le i o i o le battlefield. Ia, ia. Ah. Ia. Lea la na follow ai le game plan. Ia. Wa le ka faitau ai. Manaia tele, oh. Amen. A magaia la o le mea lea aumai ai i, na fai mai Mai o le, o le, le pei se sign, a, na e mo ngā le fuaiupu e 10, pei se faailoga. Ae afai latou te faapea mai, Ina aoae ia oulua i luga na ia te i matou, ona taoae ai lea, auā ua tuuina mai i latou e Ieova i ota lima, e fai foi lenei mea ma faailoga ia te i tāua. O le a le faailoga lea? O le valaau o Kurisi, Sole, mai luga nei. Ia. Ae a le valaau mai, e le, lona uiga. Saugi e Saugi e vaai poi o kau e saosaoa. A fai mai ke kuku, ia saugi ke mi ke oso. Wow. A le ke ke ele ia ia Ionatana ma lana soatau e savavali atu. Ia. Ae valaau aku le leoleoga a Filistia. Ia. Ole! E peu! O mai! Mai luga nei. That's a sign. Ia. Ngā ngā faalogo aku a o, o, o Ionatana ua valaau mai. Uma. Uma. Ua uma Filistia. Leai se isi, e leai ma se isi mea. Ua kuu mai e Ieova i o ka lima. Amen. Ua uma. Ua uma. A o le amataga, a, manaia ia o le amataga, o le gafofola e Ionatana le plan i lana, i lana soakau la ke le i oo i o le battlefield. Ia. A. Ia manaomia foi soakau lelei. Koa. Amen. Kukusa loku mai le amataga i le taimi na fuafua le, a. Ia, ia. Ae le o le i ai le amataga, ae o le taimi o le kaua, ae alu ma le kaikai. Fiu kaikai e kilo. Vai aku ngā muri mai. Ae ngā wena faatoa valaau mai Filisitia, vai aku, vai aku le kaikai ua leai se isi ia. Tole! Pastor, o le manaia o le tala lea ia te au, o le taimi muamua lava lea faatoa fai e le atalii o le tupu se mea faapea. Ia, moni ma faamaoni. A e tilotilo i le mea lea, ma le taimi lea na sau ai Tavita, a o la e fefe le, ia le tupu ma, ma lona atalii, ma le nuu, e leai ma se tala i Ionatana. Ia. Mafua mai se a? Leaga na te le iloa le Atua. Amen. E le i ia te ia le Atua. Amen. Tasi lava le tagata na i ai le Atua, na o Tavita. Ae tilotilo i le tala lea, ua, lea ua i ai le Atua i Ipelele, ia, ia Ionatana. Lea sa i ai. Amen. A lea fai mai e a? Ona ka iloa lea, ua tuuina mai e ai e le Atua Filisitia i ou kalima. Ua e vaai lea ua tau le Atua. La ua i ai le Atua i le tali o tupu. Ah. Mafua. Aga toalua. Aga toalua. Amen. Ah. Ia le taimi lea na latou sau ai Tavita. I vaitaimi o foi lea o Koliata. Ah. E le i iloa e Ionatana se, ah. Amen. Se Atua, atonu nona iloa. Ia, ae le talitonu ai, e le masani ai i le Atua lea o Isaraelu. Pau lava le tagata ou te iloa lea na ona iloa lelei na o Tavita. Aleluia. A lea na sau Tavita faamatala le pea ma le, ma le lioga i, i lona tama. A. Ia oo i le taimi o le taua, ia, na o le tau faapenei atu i o, a. A la ua alu Tavita sau ma le ulu. Na na sau au sina sole, oi, oi. So lau koe liliu mai Tavita ma le ulu o Koliata, alo faapea mea le isi koe. Soaku! Ia, alo sau. Se so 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 ka vai kasi kai to titilo a. Ala ka au tilo mai vai pu maa hui a. Ka pe sole mai se ua lava oi se. Se o titilo ko i kai a. A ua le alu ese mai pu mai whakari. Pe au a kolo so ma le ulu. O le manaia ia o le o le o le aumaiga e le Afioga Paia a le Atua o le mea, a, o lo o i ai le malosiaga i le lotogatasi. Amen. A, na o le toalua ka ka soli. A o le leoleoga lea na matuai sulu solo ai ia i i aga ma faapuloulou ma Ia, ae. Ma sue solo mai vai maa e kilokilo mai ke me sau ai ia. Ia, ia Koliata, a. Kua matautia o le mea lea. Ia. Pei o le manaia lena o le tala lea foi lele pasta ia te au. I le taimi pe a tilotilo i ai i upu ia ua tautala ai le atalii o le tupu, e atagia mai e i, o lea ua iloa e le atalii o le tupu ia, i le Atua o Isaraelu. A lea e fai i lana uo, a, o le faailoga lea, ta te iloa ai, ua tuuina mai e le Atua ia Filisitia i o lima. See? Ae leai ma sana tala faapena i o i le taimi lea na fefe ia ia Koliata. Amene. A. Aisea? Lona uiga na te le iloa le Atua lea. Aleluia. Ia manatua na na uma na faamasino e lona tama sole. O ai se, o ai e sau tama sole. A, ae fai mai loa, ia o au o Kavika, a, o au o Kavika le atalii o ai, o Iese lau auauna. Ia e oso atu loa ma le loto o le ula lea. Gaosi le la feagaiga. O lona uiga e tupu la le mea lea, la lau malamalama la Ia. i le Atua o Isaraelu, ona o la e matuai uo lelei lava mai ma le atalii o le Atua, Kavika. A. Amene. Manaia tele le mea lea. Manaia tele. O le matua manaia o le vaega lea o le tala i lau mm. faitau. O le, o le, o le isi mea, o le isi lesona ma le feau tāua mo tātou i mea lea. Without God, we can never win a battle. Po o le a lou malosi, o le a lou akamai, o le a le tatou Toatele. Le faaupegaiga o tatou. Ia. A leai le Atua. Kau tele mai. E o fua. Aleluia. A. Praise the Lord. E o fua ua to'i lalo. E o fua ua matua leai a. Ae a i ai le Atua, toatasi pe toalua pe toatolu. E vaai ai le fasiga i le tamālo Filisitia. Ia e vaai ai, a, ko. E le sefulu. Oh. Ia. Pigi toalua. Sorry, matautia. Aisea? Leaga la ua i ai le Atua. Ua lea ua mete o le tagata lea ua i. Hallelujah. Ah. O lea o le confirmation e kau ke iloa ai. Yeah. O lea ua i ai le, ua iloa e Yeah. Ionatana le Atua. Po o Ieova le Atua o Isaraelu. Ah. Hallelujah. Ia, le kaua lea na o ai o ma lona tama. Ah. Yeah. Na kele iloa. Hallelujah. Sa lafi foi. Ah. Ia Kau na. pulei a koe manga ia. Ia e manatua o le taimi lea o lea e talavou le aualii. Ah, talavou Kavika le taimi lea na sau ai ma le ulu tulou o Koliata. O lea foi talavou le alii lea. Amene. Ah, a lea la ua oo mai loa i le chapter lea, lea ua faasolosolo mai le nofoaiga a lona tama. Ia a lea foi ua experience foi tagata i lo latou Atua. Ah. Amen. O le mea tatou te iloa ai foi lele i le, i le, i le tala lea, o le tu atu lava i luga alu, o lona uiga, o lana alu ma lona faatuatua. Ia. E alu e o le itu taua Filisitia, Amen. a la ua malamalama i le Atua lea. Hallelujah. A, ona iloa lelei le Atua lea o Isaraelu, pei na iloa e Kavika. Amen. A, Ia. Ou te aua ne i vaivai se loto o se isi o outou. Ou te alu a ma te kau ma le Filisitia le pe Peretamene na. Amen. A, ma ia ngā upu a Kavika, aua ne i vaivai se isi o outou. Ia. A o au, ou te alu a ma te kau ma le, a. Ia. Ae vaai foi la i i, la ua iloa e lele o kau mai pe ko fia afe ni, a, se aukau a Filisitia. Ia. A la ua alu a i. Ma taitai atu ma siana uo, ae la kuga lana uo, ae, e le tele a se piko, a, e iko anu. Amen. Moni ma whamau. Ia le tua, a, whele uka hoi. O le sutas. Ia, ua whaali la ua i le leoleoga a Filistia. Ona whai ane lea o Filistia. Whauta. Ua mai e Peru. Wow, ia. Nai ana sa latou lalafi ai. Ua fai mai tagata o le leoleoga ia Ionatana ma lona soatau, faapea mai, O ai e ia i luga nei ia te i matou, matou te faailoa atu se mea ia te outou. Ona fai atu lea o Ionatana i lona soatau, Mulimuli ae ia ia te au, auā ua tuuina mai i latou e Ieova i lima o Isaraelu. Fae vaai la i le manaia o le mea lea. A, a le mea lea ngai, o le fai mai Filisitia o, o Eperu ia ua mai o fai mea sa i ai. Galalafi. Galalafi. Galalafi vai maa. A faapea e kū mai, a faapea e kū mai tatou taimi, a, i le taimi lea ua i ai tatou foi lele ae, o iga o isi galalafi paauke. A. Ia, ia, ua ou tau leai ni pa maa i nei vaitaimi, ua tele i paauke. Ua tele i paauke. Lona uiga o isi galalafi kuafale. A. Ia, a foi lea lea. Ia ua sao ai loa la fiu. Kua tele le au makamaka faamalama. A. Amen. Aulalafi mai faamalama ma a. I nei ona po ua tatou i ai. A. Viia le Alii. Vaai lea ua claim i. Ia. Lea ua claim lea. Claim le ma, le Malo. Hallelujah. A. Ua iloa ua, ua tuuina mai e Ieova ia, ia ai. Ia le aualii ia po o le leoleoga Filisitia i lima o Isaraelu. Hallelujah. O a upu a Tavita na valaau i o ia, ia Koliata? A, o le aso lenei, a, ou te vavae ese ai lou ulu. A, Hallelujah. tuu atu foi lou tino e, i magufeai. A, ona iloa lea i le lalolagi uma, o lea e i ai le Atua ia Isaraelu. Praise God. Tutusa lelei lava ma upu ia. Yeah. A, na iloa lea, ma tatou iloa, ua tuuina mai e le Atua ia ai, ia le aualii ia, i lima o Isaraelu. Tutusa lava upu ia. Amen. Tutusa foi ma upu lea na fai e Tavita i o. Hallelujah. A, ia leaga la o Tavita na fai le toa e toatasi. Yeah. A, ia taimi lava na pau ai le, le toa i lalo, o le taimi lava na pefu uma ai tribe o, e lima, manatua e lima tribe o Filisitia. Yeah. A, o Kasa, Kata, Esikelona, Ailona, e lima, lima tribe. A, o le mea lena lea na ala ai ona alu Tavita ma maa e lima. Iloa lelei e Tavita, e lima toa o Filisitia, leaga e lima ona tribe. Hallelujah. A, le mafaufau o Tavita, e tofu lava le toa ma le maa. Yeah. A, mea na na alu ai. Ia lea fai mai le isi toeaina na e fitu, a. Ia tailo ou te le iloa, a. Le lea na lauga lauga le faifeau, omai ona alu atu ai lea o Tavita ma maa e fitu, a. A la e nofo atu faletua i lalo, a. Faalogo faletua, la ua tau foi le le faifeau fitu. A la iloa le faletua e lima. E lima, a, ai lalo ua musumusu atu ai, Dad, e lima. A, e lima maa, a. Fai mai le lauga, ona faapaū ai lea e Tavita maa e lua. Ua koe mafaufau atu le faifeau e lima maa. Ia. Kusa ua vave, kusa ua... Ia, ua vave le tau a le faifeau. A le matua le pito i luma faletua. A, manaia o le lauga. Ona alu atu ai lea o Tavita ma maa e fitu. A. Ua te i lea le faletua ua faalogo. La iloa le faletua. Ia, la iloa. A ua galo le faifeau. Musumusu. Dad, e lima. Ona faapaū ai lea Tavita o isi maa e lua. Ai e i ai le mafuaaga na piki ai le lima, a. Ia, lima. E lima tribe, e lima toa. Ia. O le mea lena na ala ai ona ave e Tavita ma e, a. E tasi la le toa i tua i o, a lea ua oo mai tua i i, o le nuu atoa. A. Ia le Alii. Wow. A lea ua fai foi upu ia, a. Fai mai ea, upu ia na ta. Fai mai, Auā ua tuuina mai i latou e Ieova i lima o Isaraelu. Wow! Ia le Alii. O upu ia. Lea faatoa pau mai lea o le Atua mai Ieova i le gutu o le atalii o le tupu. I i le mea lea. A o tua i o, ia sa taotaoto. A po ke malo i se afiafi e valaau mai koe tole o kou ka e koe ke kia koe sau kori aka ka ke le kai. Ia matua le anga, a, ua le fai mai. Matua le lafi anga. Ioe, sorry. Sorry. Pe au se Pe au, pe au se vai so le le manguleanga. Ave fafo se vai le ka le ka ai mai kongo le. Le manaia ia o se tagata i ai le Atua. Amen. Le manaia o se tagata e talanoa i le matautia o le Atua. Ah. Amen. E le lusi. O le a le ituaiga mea e te lua faafesagai, e vai le faailoga na faailoa e le Atua. Ah. E fai atu lana game plan lana o soatau ae savavali atu ae valaau mai ia omai. Ia. That's a sign. Ia. Lea ua tuuina mai i o ta lima. Wow. A vai lana fasi a ka malo. Ia, aga le toalua. Aga le toalua. Oka, oka, e le 10,000, e le, e le 20 o. Ah, toatele. Toa toatele a soli. Pe a, pe a ia te oe, ia te i tatou, Ieova. Le Atua o Isaraelu. A o le tagata na faapea. Te makamaka pa ma la kemi we le sau Koliata. Ia. So, ia po le faapea ma kamahalo a faapea mai mea ko e sorry ko titi a sau Koliata. E le i vela se. E le i faia se umu a. Ua leva kere mo la ku whakakia la piki o. Ke le whaalongo kua o o mangongi mai ka ko la piki le ngo a o la ku kuri mai fe ka ko barbecue le fe a. So le ai. A le māngaia ia sole o le Afioga Paia a le Atua. Amen. E i taimi e le atoa ai le tatou tapenaga. A, kākou ka kapenga. Ia, ia. But o le kākou faamoemoega atoa o le Atua. A. Ia. E sau le Atua e tautaua. Vaai le paga e le faifeau o le mea. Ia. Ai ua koe mafaufau i le faifeau sole e lima. Ona faapaʻu ai le tasi. O isi maa e lua. Ae ana le piko la i luma le faletua. I. A e alu fiku. O se fea se la la whango se koe. Ko ma. Nei au au le le pose Filisitia. Le pose e Peru. O le ke lo le mu. Ia la ke muso e ka waku. Ia au. Ke ua fase i ka ua ngisi. Ona whapaʻu ai le tawita o isi maa e lua. Mana ia. O ka le levo ngā la unga ni e le lo pe fia manga. Amen. Ia, praise the Lord. Ia, vi ia le tua whele mo kai. Ia, o le sukolu a. Ona tausili aʻe lea o Ionatana, ua mulimuli aʻe ia te ia lona soatau. Ona fasia lea o i latou e Ionatana, ae mulimuli atu ia te ia lona soatau, ma fas, ma faaoti ia te i latou. O le luaʻi fasi na fasia ai e Ionatana ma lona soatau, pe toalua fulu tagata i si fasi fanua e tusa ma le vae luagalemu o le suataga o le galuega lea a povi e lua. Ua oo le matautia i e sa i le togalaua ma le fanua atoa ma le nuu uma. O le leoleoga ma e faatafuna ua matautia foi i latou, ua gatete foi le eleele sa i ai le matautia mai le Atua. Wow! Ke iloa, le la faagata mai ai le, le la faauma le vaega le 13 agai le 15 a. Ia tatou omai loa taeao. Ia faauma loa le tatou mataupu e 14. Au manaia tele le mea lea ua. Sole. Matua manaia. O le matua manaia mea lea. Manaia o le manino o le Afioga Paia a le Atua. Ia, ko aku e e sau sau faasoa foi i puli e ta malolo o le kakai. Ia, viia le Alii. O le matagofie o le o le o le o le mea lea ou te maofa ai i le mea lea, o le matua toatele o Filisitia le na fasi i e e le toalua lea sole. Na e ka'u mai iga a. O le matua toatele a. O le matautia lena o le Atua ma le ma le ma lona silisili ese a. E e a tatou fua foi lea i ai i i le leoleoga a Isaraelu, ua matua leai a. Ua matuaʻi leai a. Ae manatua le na amata mai le mataupu e e le iloa e le tupu le mea lea ua sau le tagata lea e fai. Ia, a o lona atalii. A o le atalii o le tupu. Ia, lea foi na ta faasoa a, o le mystery lea na i ai i i, e iloa po o le a le mafuaaga. Ia. Po o le a le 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 agaga a, Ia. le a le motive Motive na fai ai. Le na sau ai le tagata lea ma aumai lana soatau. Se i o e fai le mea lea. Ia, ia. E omai la, leai le Atua. Ia. Ae oo mai i le a oo i o i le, i le itu taua Filistia, ae faapalasi mai loa ma le game plan. Ah. E ui ia le alii, o pau lena le mea o lea ou te fia seia mai i nai fuaiupu ia, o le matautia o le fasiga. Amen. Oka, oka sole, toa 20 tagata i isi fasi fanua e tusa ma le vaega lemu o le suataga o le galuega lea a povi e lua. Oka, oka sole. Ko a matautia, a. Tilotilo foi la i pasta i le mea lea. E tilotilo, manatua o le, o le, o le a le uiga o le mea lea fai mai, o le, o le apitaga. Ia. Ae tilotilo i le mea lea, e fai group. A. Amen. O le group lea faleie le, le mea. Ia. A, camp ma isi i ole, ma ole, ma ole, ma i. Ae tilotilo i le mea lea, o le isi mea manaia pei ona ou fai atu, O le first time lea, ko a fasi ai e le atalii o le tupu ia se isi. Taimi muamua lea. Yeah. A lea fai mai o le a. Ae tilotilo la i le mea lea ua, lea ua tupu i i. O le camp muamua ia lea e i ai le aofai o tagata ia, lea e tau mai i i, lea sa i ai i i. Lea ua oti uma ai i i. Yeah. Toe tau mai ma le tele o le mea lea e tu ai le, le camp. A. Amene. La e tau mai le tele o le fasi fanua. Tusa la o le camp muamua lea, le vaega muamua lea. Aleluia. I lea na attack e le vaega, lea na fasioti. A, ae vaai foi lea i le faiga o le mea. A, e muamua ia le atalii o le tupu. A, le uiga na o le mea foi lele na o le pigipigi lava, pau i lalo e le i oti lelei, a lea sau lana tama i tua. Ia. A, lana uo, Ia. ma lana soatau, Soatau. sau loa faauma. A, pei o ka vai mea foi e, a, na o le tui lava palasi i lalo la, a tutui le isi, agavale mai le isi, a. Pigi savali. Ia, tui savali, a. Fusu savali, Ia. fai mai toeaiina. A, mea faapena. Aua le ku. Ia, aua le ku, kia ka le. Pei faapena le ata o le mea lea, a. Ae o le manaia, le faaiuga le, o le mea lea. O le a le mea lea ua ua oo i le, i le kogalau api atoa, fai mai ua, ua gakeke. Ua fefefe uma. Amen. Aisea? Leaga lea ua latou iloa, o lea e i ai le Atua i tagata ia. Leaga o sa Eperu. E malamalama la Filisitia i le Atua o sa Eperu, lea fai mai ua gakeke uma le, ia le, ioe. Ona o le Atua lea o tama ia, ia ma Isaraelu. Ae na o le toalua. Ae na o le toalua tagata lea i i. Viia le Atua. Ah. Amen. Ia, tuu atu pea i lau susuga i le toeaina e faamaea le ta polokalame i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. Ia, ona o le tatou taimi, ia, nisi foi o polokalame o lo o mulimuli mai i lenei afiafi. Ia, malo le tapuai Samoa i lenei afiafi. Talitonu ia ua maua se faamalositino faaleagaga, ia, mo oe ma tatou uma nei afiafi, ia, i le tala pei ona ma taumafai e faamatalatala atu. A, ia, e tele ni feau ma ni aoaoga o lo o i ai i totonu o le tala lenei, ia, mo tatou uma. A, tai pei foi lea ua tatou faalogo i le atalii o le Tupu, a, o se tagata foi lele sa ola mai pei e foliga mai o se tagata fefe. Ia. A, ia, o le, o le uiga o lea mea, foi lea, o le tagata foi lele e le o i ai le Atua i lona olaga, a, e maua la le ituaiga olaga lea, e fefe. A, manatua le taimi muamua, a, ia, le tala foi lea ia Koliata, e leai ma se leo o le tagata lea. Aisea? Leaga sa fefe. Aisea? Leaga e le i ai se Atua. E le i ai se Atua e le gata o ia, o lona tama, ia ma Isaraelu uma, a lea ua oo mai i le chapter lea, a, lea ua tua i luga alu. A, ia lea ua e faalogo i tala ia na ma faamatala atu ai i upu o le tagata na fai. A, a valaau mai e ta te o atu i luga, ina iloa lea, o le faailoga o le mea na ta te iloa ai, ua tuuina mai la e Ieova le Atua ia Filisitia i o tatou lima. Amen. A, Yeah. a lea foi ua toe omai i i osofai le camp muamua lea e pito mai, lea i tagata ia e 20. A, po o le faleie e pito mai lea i i, lea na muamua tau atu i ai. O le a le mea lea ua tupu i i? A, ua fefefe tagata, ua gakeke uma tagata uma. A, le Filisitia. Mafua i se a? Leaga o lea e malamalama Filisitia i le Atua lea, le Atua o Isaraelu, ia ae teena e latou, e ese foi latou Atua. E le talitonu, e le ifo i le Atua lea, le Atua lea o Sa Eteru. A, e i ai le manatu ma le talitonuga mo tatou uma, tele se aoaoga mo tatou. Amen. A, afai o lea ia tatou ia le Atua o Sa Eteru, a, o lona uiga, o tatou o tagata e tatau ona tatou malo, a, ma manumalo i taua uma ia tatou te feagai. Amene. A, ae tele faafitauli. A, pei o faafitauli ia e faamatala mai e le faaaliga foi le 2 ma le 3, le Ekalesia e fitu. A, Amene. E manaia ia upu na i ai. A, Praise a o le manumalo. Ia. A, ma te nonofo faatasi i le fea, i le lao ai a lou tama i lagi. A, a o le manumalo, a o le manumalo, a o le manumalo. Praise God. A, ia o le feau lea mo tatou uma. Le afiafi. Hallelujah. Ia i ai le Atua o Sa Eperu, ia, i o tatou tagata, ona tatou mafaia lea o mea uma. Pei a le tusi o Filipi, a mafaia mea uma i le faatasi mai o Keriso. Ia, i lenei afiafi. E le manatu ma le talitonuga, Amen. o le a fagata mai ai i le tatou mataupu lenei afiafi. Hallelujah. Ia, o taeao pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o le a toe faauma atu ai le tusi lea, ia, mo tatou, Ekalesia ma le Tino o Keriso, ia, ma le Au Paia. A o lenei itula, ia, o le a faaiu tatou i se tatalo, Praise ia, ma tatou malolo ai lea, ia, ma le agaga faaaloalo i lenei afiafi, Pastor, ia, tuuina atu i lau susuga e te saunia se tatalo puupuu, ia, e faaiu ai ia le ta polokalame i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Praise the Lord. Tatou tatalo. Faafetai tele Tama i lenei afiafi. Glory, hallelujah. Faafetai Agaga Paia, faafetai Iesu Keriso, ia, i Praise the le Lord. fesoasoaniina le Alii o le galuega a lau Hallelujah. whanau. Faafetai foi Tama, ia, i le avanoa ua matou maua le Alii e matou te suesue ai ma matou faalogologo le Alii. Hallelujah. Ia, i lou fetalai mai mo i matou. Talo Tama, ia tapenaina i matou Tama i so o se luitau o le matou savaliga ma le matou folauga. Glory. Leai o matou iloa le Alii e leai se mea matou te mafaia i lo matou poto ma lo matou malosi. Faafetai Agaga Paia. E leai se atamai le Alii e mafai Viia le lava Alii oe ona lo matou tauina Atua le lenei taua afiafi. pe aunoa ma lau afio. Glory. Tama i lenei afiafi, o ai lava na maua le avanoa le Alii e faalogologo ai. Hallelujah. Ia faapena le Atua ona fesoasoaniina i matou uma e le Glory. mana o lua Agaga Paia e faamalamalama atili le Alii lou finagalo mo i matou uma Praise the lava. Lord. Faamanuia i lenei afiafi, ia, i lau aufaigaluega totofi. Glory. Tonu maota ma laoa le Alii e i lau ao sinasina le Atua i tama ma tinā matutua seia oo lava i tupulaga talavou. Faafetai tele Tama i lenei afiafi, nisi o polokalame o Viia lo o lava oe mulimuli lo mai. matou Atua. Lei le Atua lou agalelei se taimi valavala foi ma Glory. le uso a auauna po o le tama ia le atunuu. Glory. Ia puipui ma leoleo i matou i ou aao alofa Tama. Sausauina i matou uma i le toto o Iesu Keriso. Nei o matou saogalemu ai le Alii. E se taimi matou feiloai foi ma aiga o lo o faatali mai. Glory. O le viiga lea o lau afio. Praise the Lord. Faamagalo le auaunaga Tama, se tala o se upu, o se Glory. aga, ia ua le tonu i lau silasila mai Tama, ma lau silafaga paia, ia faamagalo i matou i lenei afiafi, ia o lena tatalo ma le olega e auala atu ia Iesu lo matou Alii. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. E le manatu ma le talitonuga, ia o le a faagata mai ai i le tatou polokalame ia lenei afiafi. Ia, mai ia te au nei le atunuu Malo Fomafulu, ia faapea foi le susuga ia Pastor Mike, ia ma te faatofa atu Samoa i lenei itula afiafi. Tofa Samoa. Samoa. E pele oe i le lotu. O maia se i ka momoli la au i fuga. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina. Ua tini pa o le uto, malo tausala. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele, Le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina. Ua tini pa o le uto, malo tausala. Aue. Aua lava ne ia te i matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tāmoomo'oga i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tāmoomo'oga i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Aue. Aua lava ne ia te i matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne ia te i matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.